Na ako diri sa lugar nga halos way suga tunga og katulo ang bugas usa kilo og tunga kaugalingon nga kutoy ika tulog raon nya dili mo silbi sa sistema kay sistema nga guba daghang ning aging kalisod ang panuway kini patimaw na ay uyog na ay bagyo sa ato nagtiaw-tiaw alingi ang kalibutan tuyok-tuyok ang paminaw asa kaha padulong ang hinaguan kong kinilaw nasayop ta sa pagpili nga muulo sa tong yuta ang butar mong gipalit dili kasawdan sa tong luha masabot ang kalisod maong sa kwarta tagibuta di ka bayran ng pasalig sa pasalig nga ginhawa ang pag-ulo sa Pinas dili madara sa pasiaw barugan gihiluan sa huna-huna tagi ihaw init tubig sa dukot nga kanuna ko nga nabaho para lang na ay malamon og painit sa pamahaw. We came from the mud mong kutoy tiyan bati nga kaaging nasaksihan pila ka tuwing natang natripan pero di makasumbong ni kapitan. Mahimuot ka sa kadato, mahibaw rata sa baho malingaw ka sa gitago, magbilar daw siya sa hago. Junior may kay ka nga laki, grabe daw ka og kalaki. Muragikan gi-atake, sinapid mo takilid ngabil basta na ay debate. Dili gyud na tarong, kamo ang muhukom. Magpabilin mong buta og malain na sang utong. Mga tao nga nagpugong, sa kalagot kaguol unta dili ka katulon. Tingog ni sa mga tao nga dili na makasukol. Ako'y mata nilang tanan bisag dili patadool. Dunggan ko sa ilaha nga nagpailaw ra sa baol. Hinaguan di mawala kung kamot dili katol. Nga sungayan nga ni tunulog sala. Gumika nag-ugat kini sa hunghung sa banga. Na ay dunggang nabungulog matangan ning buka. Dugay di ay nilang gitungo ang batan-ong nga buta. Pasyente mi karon, napadautan. Gilakaw pas layo, bisan pa og malapukan. Kung dili ta mo hilong kita pa ang dautan. Kung mag-usatan ninyo, di ba kalinaw ang tanan. Mubangon lang gihapon sa glisod na mausab. Gatawa lang gihapon, bisag sudan dito kay bulad. Sa hugot nga kalisod, walay pagsalig ning luag. Giampo nga maampit ang kalipay og sa kangit-ngit mabuwag.